begréissen iech zu enger weiderer Episode vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Lescht Kéier hu mer e bëssen dru gezweifelt, war dat do wierklech eescht gemengt vum Spill, fir eis eng Virgab ze ginn, déi mer net musse genuch kucken an eng Virgab einfach ignoréiere kënnen an esou einfach faarweg méi méi donkel Këschten einfach ze zerstéieren am Kunstmuseum. Also ech muss wierklech soen, ech hu villes erlieft um My Let's Play an dat do war awer mengen ech eng vun den gréissten Enttäuschungen, zemools wann s de den Hond deemools schonn hues misse bastelen an dann am leschten, wéi soll ech soen, am leschten Deel vu méigleche Levelen dann esou eppes engem dohinner geluecht kriss. Bon, ech denken mir hunn eis genuch opgereegt, dat huet elo nach kee misse sinn, dee mierkt, also ech hunn do wierklech en en Dilemma mat deem J02 Level. Haut dann am Tintenfisch, op der Tintenfischplaz musse mer all Géigner innerhalb vum Zäitlimit knätschen a mir diskutéieren net laang ronderëm, mir ginn eis dat elo ukucken. Ech mengen mir hu elo wierklech scho bal erëm eng Minutt gelallt an dann huet en dat gemaach. Ech, ech hunn all Géigner ze knätsch. Schon den Intro do ass ze geil. Ja, riesen Tintenfisch, was ass dat do? Oh, okay. Also da gëtt eng Double-Taktik am Sënn vun, äh, wann se... Oh fuck, dat ass den aner Misär. Ähm, ja. Dat ass den 3 Minutte laang a mir hunn 10 Géigneren a mir mussen eescht elo kucken eis eng afalen ze loossen. Also. Problem ass, mir däerfe si net vill fierwe loossen, well soss hu mer Misär. Wéi deen heiten grad. Ja, mir stierwe mol éischtens an de Blooper. Esou gesäit mer definitiv, definitiv besser aus. Ech mengen dat einfach, dass mer einfach si ersaufe loossen. Dat doten ass mengen ech dat einfachst. So, hei mol eng Kéier kuerz verschnaufen. Well mer jo scho 6 vun 10 am Fong erleedegt hunn. An dat do ass elo guer net einfach. So musse mer och keng Takt méi hunn. Ass nach méi bescheuert. So. Hallo, déi grouss Fro. Dat ass sauer. Also wierklech, ähm, ech sinn och näischt mat där do Waff, by the way. Se ass gutt fir sech ze deffen. Se ass gutt fir ze deffen an dat war et da scho fir mech. Dat war dann d'Zesummefaassung. Natierlech ass schéin a gutt. Oh Gott, ja, dat do war scho blöd. Da koum et dann, wir haben eis da einfach selbst geschoss. Gott sei Dank huet de Blooper wäiss Fläschen, well déi sinn bëssen, wéi soll ech soen, waasserfest, faarwefest. So. Si mierkt, ech gi scho guer net méi op de Géigner, ech gi gär si an d'Waasser zappen. So. Dann ofwaarden, bis et hei viru geet. Und dann probéiere mer eist Gléck. Na, kréien déi schäiss Déngens do net hannen. Onméiglech. So, a fort mat dir. Hei oppassen, da komme se. Mat fucking Lächer. Ja, dann hu mer de Problem. Well mer keng Weste hunn, musse mer Zivil bezuelen. Also das, et gesäit méi einfach aus, mee mir hunn Problemer mat der Defensiv. Obwuel mer Problemer mat Defensiv hu mer wou mer einfach net eens ginn. Zäit, äh, Zäit, äh, Time Constraint ass guer kee Problem. Géif ech mol hei folgend Ausso maachen. Dat ass éischter de Problem, dee mer hei hunn. Voilà, ob dat do eppes gëtt? Ja, dat gëtt eppes. Wow, wéi geil ass dat do dann? Do eppes gëtt ass eng aner Geschicht. Dat misst eppes ginn. Ja, a mir fale selwer of, wa mer Niki sinn. Okay, also mir hunn elo eng besser Taktik, well do hu mer de Problem an dann ass herno just eng Phas, wou mer einfach mussen iwwerleewen. Dat do ass easy peasy am Fong. Seet en a fält simultan erof, falls er do net oppasst. Also Wann een einfach dat Teig ukuckt, wéivill Plazen een do kéint am Fong just eroffalen. Mir maachen elo Folgendes, Mir ginn einfach dat doten. Sinn dann e gutt Stéck méi sécher. A wäre bal erëm selwer erofgefall, well mer esou intelligent haut spillen. So, ech falen egal wéi erëm hei erëm erof, Dir wäert et elo komme gesinn. Hat ëmmer keng Faarf zur Ofwiesslung. So, ech bezweifle grad. Irgendwie fällst du immer noch drauf, weil es so cool ass. Oh, nee, krass. Ah, nein, immer noch Misär. Kratzen do of. Packe mer dat. Oh, mir packen et. Wow, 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 wow. Ähm, ech bleiwen dobäi. Et ass keen einfache Level gewiescht. War elo natierlech méi Gléck iwwer Stand, wëll mer d'Saach fir d'Nues kruten. De leschte Géigner. Also ech si begeeschtert. Mir kréien dofir e Schung. Een flotte Schung. Ähm, ich gucke lo ganz traurig op d'Zäit an ech gesinn, mir hu réischt 7 Minutte gespillt. Dowéinst briechen ech mäi Wuert an mer ginn, nodeems mer den hei Level gemaach hu mam Tintenfisch, mat, mat, mam Blooper Place, gi mer dee leschte Level maachen, dee leschte rouden. Punkt op eiser Käertchen. Feind seelen. Wou mer eis musse mam Kapp duerch d'Mauer wahrscheinlech knätschen. An ech si mol gespaant, ob de Part elo 100 Minutten dauert oder net. Mat bësse Gléck packe mer vläit haut dee leschte roude Punkt och nach ze knätschen. Da wäre wierklech nach zwee Punkten, déi mer wéi soll ech soen, wou mer missten eis Cheat-Problemer emol léisen, am Sënn vun Cheaten vergiesse man an se einfach mol rout man ampla also dir, dir wësst wat ech mengen, ne? Net rout, mee wäiss amplaz eng verschleiert Idee. Et ass keng Zäitlimit hei, dat ass scho mol gutt. Mir mussen eis einfach duerch d'Zil hei duerchknätschen. Mat engem Eemer geet dat zimlech gutt. Géif ech mol behaapten. Dann huet den hei Problem. Muss man drauf. An dann hu mer keng Faarf, well mer sou clever sinn. Mee bon, si sinn och net clever, also mir passen am Fong gutt hei beienee grad. Oder mir mussen dat do maachen. Ja, mir maachen einfach. Ech verzweifele grad u mer selwer am Sënn vu wat ech haut erëm opféieren. Boah, et geet awer. Ähm, ja. Dee Level hei definéiere mer mol momentan esou, mir knätschen eis einfach duerch. Iergendwéi klappt dat schonn. Iergendwéi knappt dat, klappt dat schonn an bon, ech hunn näischt gesot. Éischte Problem scho gelöst. Weste dofir soll man merci. Da ginn wir d'Weste schon direkt beim éischte Géigner duerchknätschen, well mer sou gutt sinn. Wou? Oh. Wou stinn se dann? Ah, zwischen... Da klatscht man von duerwen eng gern. Ich habe ein großes Problem. Ich will hei raus. Merci. Ähm, ein richtig großes Problem hei. Kann ich déi wëll ich sie raus do lackelen, déi zwee. So, ech ignoréieren se mol. An ech ginn déi do mol zerstéieren. Ah, do ass nächste, nächste Problem voll. Ah, und kënnt vun do. No Risk, no Fun, a mir kréien och eng Belounung dofir. Äh, ja, war halt ze risky vu mer. Ähm, ech hoffen, de Pierre hat net nogekuckt, dat war ze aggressiv gespillt fir kompetitiv Verhältnisser, wann ech géif dat nomaachen op dëser Plaz gesot. Sou, dat Thema war eng Kéier um Dësch. Iergendzwéi mat mam Kapp duerch d'Mauer ass, ech mengen, ech hunn et virdru gesot, ass, wéi et ausgesäit, effizient. Ech hunn awer grad nach Dilemma, ech wëll déi do lass ginn. Ech kann net op mir sëtze loossen, datt déi nach ëmmer existéieren. Ech gesinn d'gläich kommen, dat ech bei deenen ofkrazen. Dat ass e bësse buggy, well ech treffe si an déi, si treffe mech grad net. So, een ass fort an den do huele mer nach eis. Da gi mer nach den do Kolleg sichen, nämlech och. Oh Gott. Den huet en zweete Kolleg, deen ass awer net laang do. An ähm, da maache mer dat hei. So. An ech hätt awer elo e bësse Sind do Gameboyen? Nee, dat ech hat bal gemengt, se hätte elo Gameboy, nei Gameboy Splatoon. Dat ass einfach Ech weess net wat et ass. Radio. Eng Këscht. Eng Këscht mat kengem Inhalt dran. Grad sou wéi mäi Let's Play, wou ech hei ronderëm schwätzen, wéi ech Kapp geschwatzt. Well mer mam Kapp duerch d'Mauer op mussen. Verschidde Mario Kart Spiller maachen dat, maachen dat jo och momentan. Äh, ja. Mir, ech hu grad gesot mam Kapp duerch d'Mauer, mir mussen et elo wierklech maachen. Wou schéisst hei een? Komm, ich mal da hier gucken. Da möchte das du bist du gar Ich will nicht sterben. Das sind noch zu jung dafür. Ech hoffe mer eischt hier an der Këscht nach eng Rüstung ze kréien, déi ech dann erëm 3 Minutten drop kéint zerstéieren. Er kennt mech jo. Oh Gott. Wéi eng Reach hues du dann do hannen? Lokazar hei. So, déi, déi nerven ëmmer. Wann s de alles gepackt hues, da steet nach sou en Troll nieft der an zerkritt dech. So, deen ass emol fort. An dann kucke mer mol, wat musse mer hei maachen. Mir mussen eng Mauer erop goen, müssen net duerch d'Mauer goen. Also mir ware schon. Mal sinn. Kouer emol da. Dat do vun der Reach war net machbar. Do steet och nach een. Faarf méi an dann hänkt de Buttek. Wat fir en Tech war dat do? Ech grad net opgepasst. Egal. So. Irgendzwéi geléist, och net gutt. So, elo hier héiere mer jo och de Sound, den ass gläich do fäerdeg. An weg mat der. So, Problem iergendzwéi geléist, dee mer virdrun Okay. Brauche mer dat wierklech? Wéi hannert mir si Géigner? What? Soll mech grad verarschen? Do ass e Géigner, jo, awer net. Dat war nix Schwéieres. Do just den Timing musse brauchen. Ähm, so, du wësst, dat ass de leschten Checkpoint, dee mer elo hei ze maachen hunn. Mee wou waren d'Géigner hannert mer? Kommen se elo nach eng Kéier zrëck? Oh Gott, hei sinn se. Do ass keng Iwwerraschung. Dat ass net schlecht gemaach. Der könnt mech. Stierwen. Boah, ze si duerch d'Mauer gaangen, déi do bal huet dat do gesinn. So, ech wëll net elo, wann ech kuerz virum Ziel sinn, net dat do riskéieren. Dofir war de One am Fong net sou schlecht. Mir hunn zwar iergend si krut, esou eng Kéier kuerz, mir si low, mir si weak, wéi een dat ëmmer nennt. Deen huet guer net op, deen huet gepennt. Den ass aggressiv wéi Sau. Zum Schluss nach so eng béis Iwwerraschung. Dat ass net schlecht gemaach vun hinnen. Den awer iergendswéi ze kréien ass. Der mierkt einfach schon keng näischt méi agefierft. Ah, dat ass ze gutt. Dat ass ze gutt fir dat Spill. Hallo, all in. Voilà. An dann schengen wir doch innerhalb von 20 Minuten gepackt können nutze. Ja, déi Sécherheet ass wierklech e bësse creepy gewiescht. Mee mir hunn et gepackt, also wow. Ähm, ech hat net domadder gerechent, dat mer dat do och nach elo meeschteren. An dat innerhalb vun ronn 20 Minutten packe mer dann den Job ze kompletéieren an hätten domadder, wa lo keng béis Iwwerraschung kënnt, all Level mannst eng Kéier duerchgespillt. Mir kréien awer en Chatlog an domadder sinn déi 20 Minutte broken. Mir kréien eis lescht Belounung. Mir kréien déi lescht Linie, déi mer gefinisht hunn. Am Sënn vun den Don Anselmo. Mir hunn all d'Souvenire gesammelt. All natierlech net, et feelen eis nach zwee. An déi kritt der dann Ze vill Ausrufzeichen. Mir ginn emol fir d'éischt. Mir hunn 80 vun 80 do stoen. Also mir hunn eng gutt, eng gutt Nott hei. Mir kréien eng Calamati Netzkappe. An déi doten, do iwwerleeën ech mer eng. Do gëtt wahrscheinlech eng Kéier een Together mat iech gemaach. Als Ofschloss, als kréinenden Ofschloss. Mir ginn nach de Bonustrack eis elo duerchliesen. Also mir haten 10 Chats an et ass wierklech nach e Bonustrack dobäi komm. Hatt ass fäerdeg, well hatt de ganzen Nuecht Splatfest gespillt hat. Muss elo mol schlofen. Hatt geet aus dem Chatroom eraus. Hatt ass och eraus. AFK, Test, hä? Hallo, Nummer 2, bass du dat? Ganz, ganz roueg, Bopi. Wat ass dat hei fir en Chat? Ass dat eng Datingsäit oder wat? Och ass och egal. Wou ass Nummer 3? Wou sidd der grad? Eis geet gutt. Jo, da sinn ech jo wéinst berouegt. Wësst der scho, wou Wéini mer vun der Patrull zeréckkommen? Net sécher. Soll ech eppes kachen? Hu scho giess. Komm schonn, ech weess, du hues nach näischt giess. Ech hunn hei vill ze maachen. Wann s du dann net gläich heem kënns. Hei, dat kriss d'Iessen. Lapskaus. Ech mach dir welchen. Also, eng kleng Anekdot, Nummer 2 schéngt dann dem Karl Kuttelfisch seng. Opa seet en zum Schluss. Also do mierkt der dann, eng Nummer 2 gëtt eng Kéier agebaut. Jo, ganz, also Kuttelfisch säin säin Iessen, Lapskaus, ass dann och geleakt, wat de gären ësst. An wat léiert een doraus? Et spillen ze vill Splatfest an d'MC Princess an DJ Amoena sinn dann eraus an de Kuttelfisch sëtzt da mam Nummer 2 do alleng am Raum. De Schnëssner kritt eppes och nach ze iessen. So, mal gucken. Also, wat ass déi lescht, lescht Souvenir vun deem Spill hei, wat mer kënne kréien? Symbol vun senger Dankbarkeet. A mir kréien Schaffnermütze. Wéi gäil ass dat? Wéi gäil ass dat? Also, dat hu se wierklech gutt gemaach. An hien ass stolz op eis, well mer d'Spill. bis op zwee Levels gepackt hunn. Ech sinn och mat mer zefridden an freeë mech eng Kéier op dat wat kënnt. Deen heiten Niki. All Erausforderungen ëmmer gemeeschtert. Eng denkwürdeg Leeschtung an et huet bis nach ni ee gepackt. Zemools op Lëtzebuergesch op Youtube huet dat nach ni ee gepackt. Dat muss gefeiert ginn. Hei waarden se kuerz. Ah. Oh. Also 30 Mil kréie mer nach dran. Drop gehäit. An dat ass dann Confirmation. Mir mussen am Fong ni méi eis Suerge maachen, fir hei Game Over ze ginn. Géif ech mol behaapten. A wa jo, dann ass eescht eng Safety agebaut, dass de duerchkënns. Dir Dammen, Dir Hären, Dir Inklings an Octolings, déi mer elo der ganz Zäit nogekuckt hunn. Mir hunn elo hei 88 do, mir hunn awer nach zwee, zwee Levels, déi eis um Mo, um Mo schwier eis nach ëmmer bedreiwen. Am Fong ass et 78 vun 80, mee mir hunn 80 vun 80. Ähm, folgend, ech kucken mam Monni Blackstar ze schnëssen, ze schnatteren. Dat mer heifir als kréinenden Ofschloss een Let's Play Livestream maache wäerten. Well ech weess, et hu vill Leit vun iech dat hei ëmmer matverfollegt, all Méinden eng Kéier ugekuckt, respektiv während der Woch sech eng Kéier Zäit geholl an da mir nogekuckt, wann ech 20 bis 30 Minutten ronderëm lallen. Dir hutt am Fong alles elo am Let's Play hei gesinn. Mat bal 40 Folge si mer zesummekomm. Ech mengen 38, 39 si mer elo, wa mech ech net ganz ieren. Ech kucke elo eng Kéier, déi Zäit hëllen, déi, dat gënnt hie sech elo hei. De Youtube ass ni preparéiert näischt, da fënnt en och nach net d'Datei. De leschte Part klicke mer eis emol hei duerch. Dat war 37, respektiv hei ass dann den 38. Part. Dat heescht, d'nächst Kéier ass dann 39. Part, wou dann nächstwahrscheinlech e Livestream gemaach gëtt. An op deem Livestream wäerte mer e puer Saachen dann och verspillen, respektiv kleng Gifs maachen, Splatoon Confirmation a sou. Ech als Eenzelkommentator soen ech iech en décke Merci derfir, oder jiddefalls bei den aandreg Folgen, dat ass méi wéi en halleft Joer, wou ech dat hei elo gespillt hunn, dobäi gewiescht ze sinn. Mir hate gutt Momenter, mir haten awer och schlecht Momenter, mir haten, ech hat salzeg Momenter, mee Dir mierkt et, den Donkey mat der décker Schnëss, den TL Bendeka, dee rennt mam Kapp duerch d'Mauer. Dat hu mer och dëse Part elo hei gesinn an e gëtt och dofir belount. Ech muss natierlech soen, d'J-Rei huet mech par rapport zu anere Level e bëssen enttäuscht. Do hat ech mer méi Heaviness, méi Schwieregkeeten, méi Issues. More Problems hat ech mer do erwaart an déi sinn awer iergendwéi ausbliwwe bei mir. Si mir elo selwer duerch de Let's Play hei besser ginn oder ass d'Spill awer zum Schluss erëm ofgehaucht ginn, méi platt gemaach ginn? Gäile Story Mode Schluss, deen hat mer jo Fir e puer Parts schonn, dat ass op jiddwerfalls d'Realitéit gewiescht. Dee war zimmlech gutt. Vill Iwwerraschunge bruecht gehat, fir dat mer, et muss ee bedenken, dee mécht aandreg Parts fir mat engem fucking Mixer herno en Date ze hunn an dann vum, vun engem Telef, virun engem Telefon fortzelafen an herno en Telefon futti ze maachen. Do mierkt een erëm, Nintendo huet en Humor an deen Humor hutt der hei dann och weiderhin erëm eng Kéier gesi gehat an ech menge wierklech, dass kee soss hei am Land dee Splatoon 1, Splatoon 2 an Splatoon 2 Octo Expansion Let's Played huet. Ech denken, sollt et zu engem Splatoon 3 kommen, ass en hei erëm mat vun der Partie. Mee ech soen iech folgend, Splatoon 3 kann nach e bëssen daueren, well ech brauch elo e bësse Paus vum Let's Playen. Deen nächsten Livestream gëtt net elo Méinde gemaach, nächste Méinde gemaach, dee gëtt eng Kéier am Viraus annoncéiert. Ech kucken dat mam Eric, well hien huet eng besser Holz, eng besser Leitung, ech hunn eng Holzleitung hei uewen am, am Land, dir wësst dat jo. Ech kann et net oft genuch soen, décke Merci fir d'Verfollege vun dësem Let's Play. Et sinn eng Partie Leit wéi den Dark, de Kevin, déi hunn quasi all Part ëmmer kommentéiert. Dat ass e Luxus, deen hues de hei am Land als YouTuber souwisou net. Deen hate mir hei erreecht op dem TL-Channel an. Ech denken, nodeems mer hei alles elo duerchgeklickert hunn a keng Ausrufezeichen, keng rout Knäppercher méi hunn a just nach déi zwee, nee, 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 mir ginn net méi eran, déi zwee dohannen hunn op der grénger Idiotelinn, déi mer ganz am Ufank erlieft hunn. Dat war dat dote B. Tatsächlech, et war am B, wou mer geraged hunn. Do hu mer geduecht, do giff näischt méi nokommen. Egal, ech loossen iech an ech genéissen déi Aussicht hei op menger Tëlee. An bis déi nächst Kéier bei engem Livestream dann. Maat et gutt, bis dann, arrivederci an net ciao ciao.